ibaga ay ayatin ka kasda kamit kanya dinggem tuy aso iliw tuy puso nabayag na idin nga di ta nagindili dinggem tuy heartbeat tuy puso aawagan na ka dinggem ka din ala umay kato'y sibay puso kumay payapay tapno maepan iliw kasenay itiniwet ikariniyoli bakit na may katlo tuy nairut nga arako gabuyug at tias-aso itiniwet di agep na samsam et ngan tay chocolate at sabayang tiap aprus apiras di bukbuko iliwet di aring matitirang tinapayan umaikan obyat ko mailiwak unay ken ka dinggem obyat ko dinggem di ibaga ay ayatin ka kasda kamit kanya dinggem tuy aso iliw tuy puso nabayag lay din nga di ta nagindili dinggem tuy buto tuy puso awawagan na ka dinggem ka din alam umay kato'y sibay puso kumay payapay tapno maepan iliw kan senay iliwet di kariniyoni bakit nga may katlo tuy nairut nga arako nga buyug at tias